Man cieŋ ɛ jɛ la buɔ̱m wecɔ. Ti diaal la ka nuɔk kɛ wi̱i̱dɛ. Kɛ ɣöö man cieŋ tëë kɛ lɔc mi gɔaa. Bɛ gaat kɛ rɔm kɛ ɣöö bikɛ thik. La lɛtdɛ ɛ thil luaŋ kɛ ɣöö bi gaat kɛ mi̱eth jek. Jɛn thilɛ jɛ kuak riɛŋä ti dee nɛn kä jɛ. Teni jɛn kɛ buɔ̱m luaac kɛnɛ nhök ɛn te rɛy luaacdɛ kɛ kui̱ gankɛ. La mi̱mɛ ruaalɛ ti bɛ kuak kɛ ɣöö bi gaat kɛ mi̱eth jek. La jɛn ti di̱t ɛ kui̱rɛ kɛ ɣöö bɛ kä ruaalɛ la mi̱m kɛ ɣöö bi gaat kɛ mi̱th. A jɛ la man cieŋɔ kɛ jɛ la gua̱n cieŋɔ. La gaat ka mi̱thɛ kɛ kuän mi lät jɛn kɛ tetkɛ ti ci thia̱a̱ŋ kɛ buɔ̱ɔ̱t kɛ ɣöö bi gaat kɛ mi̱th cɛ bɛcdiɛn ɛ jekä. La guic naathɛ ɛ la can gek kɛ duɔ̱p. La dual kɛ jɛ ɛ naath. Ɛ nɛy ti ŋuan ca guic ɛn ɣöö thilɛ jɛ luɔt derɛ ku li̱w. Kɛ a kuäär rɛy gankɛ ti rɔm. Kɛ lɔcdɛ mi ca ka̱m Kuoth Nhial cɛ tëkdɛ la̱th kä ɣöö bɛ kuɔ̱ɔ̱r ni duɔ̱ɔ̱p kɛl rom gankɛ. Man gan ɛ jɛ la buɔ̱m cieŋɔ. Mi thilɛ man gan la gaat ɛ tɔ̱ la däk kɛ dɔɔr. Mɛmɛ ɛ jɛn manda min jak Nuääri kä bum. Ɛ jɛ la tiɛɛc do̱r ram. Mama bi Kuoth ji̱ poth. Mama bi Kuoth bɛ ti kɛɛl kɛ ji̱. Rɛy cuc kädu min ti thi̱n kɛ rumdu kɛ kɔ. Gua̱a̱th mi ci diɛɛr kɛ tëkdu. Ci diɛɛr kɛ jueydan dee ben puɔ̱nydu. Ci diɛɛr kɛ mi dee tuɔɔk kä ji̱. La jäli gua̱ni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m kɛ ɣöö bi kɔn nööŋ mi̱eth mi bakɔ cam kɔn gaatku. Cɛ do̱r Nuäär nɛmɛ ci jɛ tɛk ɛ ba jɛ cɔl i̱ do̱r Nuääri. La puri kɛ bɛl. Mi thilɛ ni ji̱ kɛ romdu kɛ kɔ. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee do̱r ɛmɛ cɔl ɛn walɛ i̱ Nuäär. Kɛ tëkdu mi naan ɛ ci ka̱m kɔ mi cɔal la̱thi̱n kä ɣöö bakɛ tëk. Ci kɔ tëk ɛn täämɛ kɔn tin. Mama bi Kuoth bi ji̱ poth.